Nyob zoo yom. Hnub no kuj muaj sij hawm yuav rov qab los review phom cua peb tau saib yom. Yog review peb rab phom cua no rau peb tau saib. Leej twg ho nyiam rab twg los nug tau yom. Xws li ob rab ntawm no yom, rab no thiab rab no ces yog tactical ib yam nkaus. Tiam sis mas rab ntawm no mas ho yog rau lub koob Discovery thiab lub thav Alu. Rab sab pem no no mas ho rau thav carbon, thav carbon thiab koob BSA. Xws li ob rab no mas las khas kuj sib txawv thiab yom. Ho rab pem no ces, rab pem no no mas yog ib rab K2, rau thav kuj yog thav Alu ib yam nkaus, thav Alu ib yam nkaus. Thav Alu thiab lub koob no, lub koob no mas lam me tab sis pom tseeb kawg thiab lub koob no na. Mam los review ib rab rau peb tau saib yom. Xws li rab no kuj yog rab tactical rau koob Discovery 3-9x50 IR. Thav no mas thav Alu, thav Alu. Ho xub nyeem ces tib xub ib yam li thav carbon thiab. Kom hnyav kuj tsis hnyav thiab yom, sib sib thiab xwb. Pas mas 3 lus 4 lus na, pas mas 4 lus na. Kom hnyav yog li 4 lus na. Phav thaib, phav thaib no wb phav tau yam yom. Phav thaib. Leej twg ho nyiam ho tactical rau koob thab ma das, thav thab ma das no los nug tau yom. Muaj phob xa khoom, muaj phob xa. Qhov tua xwb ncaj kawg li qhov no. Qhov no. Ho xws li rab no yom, rab no los kuj yog tactical ib yam nkaus tab sis mas nws ho rau thav carbon, rau thav carbon zoo nkauj yam no. Rab twb xub cua rau hauv, cua yog 10 tawm no. Thav carbon thiab koob BSA. Zoo nkauj yam no. Ho koob BSA mas yeej zoo nkauj thiab yeej sib zog thav Alu. Thav carbon, koob BSA no pom tseeb heev. Tus kav no ncaj heev, cov kav no. Xws li rab no yom, rab no yog K2, K2. Rab no yog phom cua K2. Thav Alu, thav Alu. Tus lau no ntev 50 xees. Koob thab ma das, koob thab ma das tab sis kuj pom tseeb kawg thiab. Nkauj, K2. Phav thaib no kuj phav tau, phav thaib no. Gauj yom. Leej twg ho nyiam los nug tau yom. Leej twg nyiam los nug tau, muaj xa, muaj phom xa rau sawv daws.